Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos, channel yang bisa membantu masalah bos bis semua. Oke, bos bis di video ini Oting mau review obat, mau ngasih referensi obat batuk untuk bos bis mungkin yang sekarang lagi mengalami sakit batuk dan juga pilek. Nah, ini ada OBH Surya dari Itrasal, tapi sebelum ke reviewnya disclaimer dulu ya. Jadi di sini Oting bukan sebagai tenaga kesehatan. Yang Oting sampaikan di sini di review ini tuh berdasarkan yang Oting baca dari kemasan obatnya atau dari website kesehatan resmi ya bos bis. Oke, langsung aja. Jadi si OBH Surya ini tuh dia diproduksi sama Itrasal. Jadi kadang kita sebutnya juga OBH Itrasal sirup. Nah, kemasannya itu dia hadir dengan kemasan 100 ml ya. Di sini udah tertulis juga. Terus dia itu mengandung nih kandungannya itu ada sukus liquirite dan amonium chloride. Mohon maaf kalau bacanya salah ya, bos bias. Nah, dia itu indikasinya nih udah tertulis juga di sini, dia itu bekerja sebagai ekspektoran. Jadi cocok buat batuk yang berdahak gitu. Jadi bisa juga, tapi bisa juga dipakai batuk dan pilek ya. Nah, efek sampingnya kalau misalkan dosisnya berlebihan kemungkinan menimbulkan asidosis ya, tertulis di sini. Terus peringatan dan perhatian. Nah, kalau misalkan dalam 3 hari si gejala batuknya tuh nggak sembuh juga, itu disarankan sih harus langsung ke dokter ya. Sementara kontraindikasinya dia itu penderita yang hipersensitif terhadap obat ini. Nah, di sini ada tanggal expirednya juga. Jangan lupa bos bis kalau beli obat itu perhatikan tanggal expirednya. Terus untuk harganya sendiri dia itu di sini kalau di sini harga ecernya tuh tertulisnya 10 ribuan. Cuman kalau yang Oting baca di online juga Oting lihat harganya itu ada yang jual mulai dari 6 ribuan aja. Jadi sekitar 6 ribu sampai 10 ribu lumayan terjangkau ya bos bis, dan ini bisa didapat di toko obat atau apotek terdekat. Nah, kandungannya jadi tiap 5 mili itu dia mengandung sukus liquirite 160 mg dan amonium chloride-nya 100 mg. Nah, si OBH Itrasal sirup ini tuh bisa mulai dikonsumsi anak-anak ya, tapi kalau untuk anak di bawah 6 tahun itu harus sesuai petunjuk dokter. Jangan sembarangan kasihnya, misalkan ya udah 1 sendok aja. Enggak ya, jangan kayak gitu, harus sesuai dengan petunjuk dokter. Sementara kalau anak 6 sampai 12 tahun itu udah bisa sesuai, ini udah ada dosisnya, itu sehari itu 5 mili aja. Sekali minum tuh 5 mili, untuk banyaknya itu 3 sampai 4 kali sehari. Sementara kalau dewasa atau anak-anak di atas 12 tahun itu 15 mili ya. Interaksi obatnya nggak ada. Terus kalau penyimpanannya, simpan di suhu 30 derajat Celcius, terlindung dari sinar matahari langsung. Jangan lupa kalau mau konsumsi obat ini tuh kocok dulu biar kandungan obatnya merata. Nah, kalau misalkan si obatnya udah dibuka itu maksimal penggunaannya itu 3 bulan ya. Jadi kalau udah dibuka pas udah 3 bulan ternyata belum habis gitu ya, lebih baik sih dibuang aja dan bos bis beli lagi obat OBH ini yang baru gitu ya. Ini bentuknya botol kaca gitu ya. Jadi untuk penyimpanannya harap hati-hati ya bos bis, takutnya kan pecah atau dimainin anak-anak. Terus botolnya agak gelap jadi nggak kelihatan si obatnya tuh warna apa. Paling itu aja sih review dari Oting, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa di komen, di like videonya, dan di subscribe channel kita. Assalamualaikum.